Já, eru þá velkomin í námskeiði gagnaskipan og gleðilegt ár. Takk fyrir þið gamla. Fyrir ykkur sem að þekki mig ekki þá heiti Hrafn. Ég kendi sem sagt námskeiði forritun á haustun og verð með ykkur í þessu námskeiði núna líka, gagnaskipan. Já, hérna nú að standa vorum 2016 en ekki 2015. Nei, góður punktur, ekki þá skjánum. Þá erum við komin eitthvað á skjáin en bara öðru megin, já. Sýnst hann ekki fara í ganga með hinn. Jæja, það sjáu þetta allir hann ekki. Sko, það sem við ætlum að gera semst núna, já, þið sem voru að koma inn, það nóg pláss hinum inn í hérna vaffundrauginum. Nóg pláss hinum inn. Það sem við ætlum að gera í dag, við ætlum að fara í, ég ætla að kynna námskeið og Síðan ætlum við verum að bara byrja strax á efni dagsins sem að var hérna hugræn gagnatöf. En byrjum á kynningunni. Ég þess að Hrafn og ég vinn á tveimur stöðum, eins og þú kannski vitið, þar að segja, ég hérna dósent við tölunarfræðideildina, en svo vinn ég líka að fyrirtæki sem heitir Kólibri, sem eins og heita stendur þróa stafrænar viðskipta upplifanir og hjálpa fyrirtækjum að skapa sér sérstöðu. Þannig að ég í semst í hugbúnaðar eða forritunar starfi má segja þar og síðan ég hjá Háskólanum í Reykjavík hérna 50% líka. Þið sem voru að koma inn, það nóg pláss hinum megin líka í stofuna á móti. Þannig við kennum báða megin, þegar við finnum ekki enn sæti hér. Nú að því að ég hérna bara 50% þá kannski öllu erfiðar að ná að hitta mig heldur en ella, en ég hérna sem stað á mánudum og fimmtudum þegar við erum með fyrirlestra í gagnaskipan. Þannig ef þið þurfa að hitta á mig þá þið bara að senda mér póst og við mælum okkur mót á mánudum eða fimmtudum. Svo það Hjalti sem aðstoðkennarinn og hann í mitt staddur núna í Vaffundrauginum. Já, hér stendur dósent, Hjalti reyndar ekki dósent, þetta greinlega afritun af fyrir glæru, en hann semst með BS í starffræði og meistaragráðu í tölvunarfræði og hann mun kenna hinum megin svo lengi sem að þurfa þykir í þessu námskeiði. Þannig verðum semst tveir. Kennslubókin, þetta sama kennslubók og við notuðum í forritun, ég ætla að segja þessi eftir Savitz, Problem Solving with C++, Og ég held ég hef nefnt við ykkur í forritun að það þið gætir notað útgáfa 8 þó svo að nýjast útgáfa sé númer 9 og það sami gildir náttúrulega í þessu námskeiði. Þannig að ef við keyptum þessa bók í haust þá eigum við hana væntanlega og getum notað hana. En síðan eru önnur hérna sem ég mun styðast áttu við líka sem að heitir Data Structures and Algorithms in C++. Hún hérna frá 2011. Og þessa bók hægt að leigja, auðvitað hægt að kaupa þessa bók líka, en það hægt að leigja hana rafrænt hérna á þessari vefsíðu. Þannig að það myndi spara eitthvað dálítið pening að það myndi gera það. Og þið sjáuð, og það kannski, ég ætti kannski að sýna eitthvað það bara strax. Það sýna eitthvað þess að kennslu áallanina. Hérna, sko í sérhverju viku hér þá sjáum við hvaða efni við erum að taka fyrir og það kemur jafnframt fram hvaða lesefni erum að ræða. Eins og hérna núna erum við á eftir munum við fara að ræða hugræn gagnatög
Og þar lesefnið úr Savitsbókinni. Savitsbókinni þessi bók sem við notuðum í forritun. Og hvaða kafli þar 10.3. Og síðan hérna á fimmtudaginn þá fyrir við að rifja upp benda og kvikli fylki og þá lesefnið úr Savitsbókinni líka en jafnframt úr Gudritsbókinni sem þessi bók sem ég var að tala sem þið geti leikt. Þannig að þarna kemur fram hvaða efni það í hverju tilviki úr hérna mismunandi bókum. Það nóplás hinum með líka. Ok, einhverja spurningar í sambandi við þetta, endilega spurja að það eitthvað sem að þau eru að hugsa Nú, fyrirlestarnir, þetta verður raunlega með sama sniðu og væri forritun. Það að segja, ég sendi ykkur ákveðu efni sem að þið er hlusta á fyrir tíman. Eins og var núna í þessu tilviki, þá var eitthvað örlítill bútur, eitthvað 8 mínútur sem þið áttu að hlusta á. Síðan við munum við ræða það efni, þannig að allir séu svona á sömu blaðsíðu og svo forritum við einhver verkefni í tímanum. Þannig að þetta verður mjög svipað og var gert í forritunarnámskeiðinu. Það eru sem sagt til fyrirlestrar sem að hafa verið teknir upp áður sem að ég vísa ykkur þá á og síðan mun ég taka upp efni líka hérna í hérna tímanum. Það laust hinum megin líka. Ja, það sem ég tek upp er þá það að við erum að forrita hérna saman, má segja. Ég meina, ég forrita hérna á töflunni og þannig að projektið eða verkefnin verður til smám saman, þannig að þeim eigið það þá á upptöku og svo fáið þið líka kóðan alltaf gefin. Þannig að þið eigið hvort tvekja. Nú, hérna smá veisum háamaf fjarnám, þú gerir ráð fyrir að hérna séu nú reyndar engin í því, en ég nú að taka þetta upp líka. Þannig að þar verða fyrirlestur aðgengilegar á hljóðglærum eins og í hérna, staðanáminu og svo verða hérna opni tímar einu sinni viku sem eru raunverulega á miðvikudögum. Þetta ég út. Nú, þá verði ég eiginlega að hlaupa. Ég býði það aðeins. Jæja, komin í samat. Já, voru aðeins að tala háamaf og fjarnámið. Það sem sagt opnin dæmatímar þar á miðvikudögum eins og í staðanáminu. Og svo verða sérstakir fjarfundir fyrir þá sem í fjarnámi og það verður tilkynnt síðar hvenær þeir verða. Ok, hvað erum við að fara fjallum hérna? Þetta heitir sem sagt, námskeið heitir gagnaskipan. Það sem við höfum áhuga á skipan á gögnum. Og það ýmiss konar gagnaskipan sem við ætlum að tala og hérna nefni ég svona kannski helstu atriðin. Þannig segja tengda lista, stafla, biðrafir, tré og tætitöflur. Og væntalega hérna er margt af þessu sem við hafi ekki heyrt áður og það bara skiljanlegt vegna þess að við töluðum ekkert þetta í forritun. Þetta allt nýtt efni.
Síðan ferum við líka í hérna endurkvæma forritun eða það sem heitir recursive programming. Það eitthvað sem við tókum heldur ekki fyrir í forritun. Og svo röðun algrím. Við reynda tókum nokkur röðun algrím í forritun en kannski bætum einhverju við hér. Og síðan það sem svona rauður þráður í gegnum námskeiðið, það eru þessi hugrænu gagnatök, abstract data types. Við erum alltaf raunverulega að hugsa þau þegar við erum að fjalla mismunandi tegundur af gagnaskipan. Það alltaf þessi hugrænu gagnatök sem eru svona í forgrunni. Og svo höldum við aðeins áfram með hlutbundnu forritunina. Það segja, munið í forritun þá fórum við að svona forrita hlutbundi þegar við erum komin í hvað, tíundu viku eða svo. En núna erum við hreinlega bara að gera allt nánast hlutbundi sem við gerum í námskeiðinu. Og svo tölum við aðeins hérna exception handling sem líka nýtt. Þið sem voruð að koma inn, það nóg pláss hinum einn í stofunni. Hérna, beint á móti, vaffundur á einum. Já, og svo þetta eru að nota C++, eins og við gerðum í forritun. Þá komum við að námsmatinu. Þetta dálítið breytt frá því í forritun. Það að segja, núna verða fleiri próf. Munið í forritun þá vorum við með tvö hlutapróf, þar sem að betra prófi gildi. Nú eru fjögur hlutapróf og þrjú bestu gilda. Þetta þýðir það að allir verða að vera mjög mikið á tánum. Þannig að þess að prófin byrja strax, já, fyrsta prófi kemur í þriðju viku, það sé að fyrsti dagur í þriðju viku. Þannig að maður gera að sko detta ekki aftur úr í upphafi. Síðan erum við með 8 skilaverkefni, þar sem að 7 bestu gilda. Og þið sjáum hérna, vægi 30% í hlutaprófum og 30% í skilaverkefnum og síðan, það þýðir það að lokaprófi 40%. Þannig að þetta dálítið breyting frá því síðast, þar sem að lokapróf, eða í forritun þar sem lokapróf var 55%. Nú hefur það minna vægi lokaprófið, en að móti kemur að það eru hlutapróf yfir önnina sem að hérna gilda. Einhverjar spurningar í sambandi við þetta? Var það alltaf að ná lokaprófið? Jú, alltaf að ná lokaprófinu, jú. Ok, þá tölum við aðeins verkefnaskilin og aðeins meira kannski próf. Sko, nú það þannig að það líka dálítið breyting í varandi verkefni með við hvernig það væri í forritun. Sko, í forritun vorum við með skilaverkefni og dæmatímaverkefni, var það ekki. Nú engin greinamunur gerður á þessum verkefnum, það segja, nú bara eitthvað til sem heitir skilaverkefni og það eru þau verkefni sem á að skila í sérhverju viku nema þegar próf er að ræða. Það segja, þegar við erum með próf, þá ekki skilaverkefni í þeirri viku. Þetta þýðir þá það að það eru 8, eins og ég sagði hérna áðan, það eru 8 skilaverkefni vegna þess að það eru 4 próf og þannig fáum við þessar 12 vikur, sko. En skilafresturinn er á 50 eins og var í forritun 23.59, þess að niður nætti, í Músjak og hér kemur enda nýtt líka, verkefni má vinna í 2 manna hópum. Og þá ætli ég að segja samt sem áður að koma svona viðvörun og orð, sko, ef þið veljið að vinna í 2 manna hópum, þú sjáu að það er val, þið megið auðvitað vilja vinna ein eða viljið, en ef þið veljið að vinna í 2 manna hópum, þá er náttúrulega gríðarlega mikilvægt að annar aðilinn sé ekki farþegi í hópnum. Vegna þess að þá lendir það bara í stórkostlum og vandræðum í prófunum. Það algjörlega ljóst. Þannig að þið verðið að passa ykkur það á því að vinna sem sagt saman og langbest, og það sem ég mæli með, er reynilega forrita saman. Það bara það sem heitir pair programming. Sita hlið við hlið og forrita saman og vera alveg viss það að báðir aðila skilja það sem í gangi. Og svo náttúrulega er það sem kostur við þetta, ef þið getið og ættur við að gera það að ef annar aðilinn sko er ekki alveg með á nótunum, þá ætti hinn aðilinn að hjálpa honum og hreinlega bara að hjálpa honum til að skilja hvað í gangi. Þannig að fara í einhvers konar svona kennslu hann. Þannig að ég myndi að segja að það væri líka svona hlutverk hópsins þá að sjá til þess að báðir aðilarnir skilja hann ákaflega hvað í gangi. Já. Já, þá var bara að skila einum kóða. Hópurinn skilur einum kóða. Það verða hérna hjálpatíman eins og sagði á hann á miðvikudögum og þarna takk eftir að nú kalla ég þetta ekki dæmatíma vegna þess að það í sjálf sér ekki dæmatíma verkefni, við kvöldum þetta þá bara svona hjálpatíma og hann, en hugsunin nákvæmlega svo sama og áður.
að þarna getið þið komið til að fá hjálp í tengslu við þau verkefni sem liggja þá fyrir á fimmtudögum, er það ekki? Og reyndar getið þið komið þarna til að fá hjálp við hvað sem er. Ég meina ef að próf liggur fyrir í vikun á eftir, segjum sem svo, og það einhver atrið sem þeir eru ekki klára á, þá getið þið komið í þessa tíma miðvikudögum og fengið hjálp varðandi það. Ok, þá það prófin, þau eru eins og hérna segir á mánudögum. Alltaf á þessum tíma frá 5 til 8. Og hérna sjáu þið dagsetningarnar, 25. janúar, 8. feb, 2009. februar og 21. mars. Og þetta ætti að vera, já, þetta hérna líka í hérna kennsluáætluninni. Og sjáu þið þetta hérna merkt með rauðu, hvenær hluta prófin eru. Sko, hugmynd, þið sjáðu, þarna eru 3 tímar. Hugmyndin er svo, og nú verður bara komið ljós hvort að það tekst, er að prófið eigi ekki að vera mæling á forritunar hraða. Það segja að það sé ekki lagt upp úr, að aðaláherslan sé ekki svo að viðkomandi geti klárað allt á skömmum tíma, að verði svo mikið að viðkomandi að þylendi í tímaraki. Þannig að það reyna að hafa það þannig að þau eigið að hafa nægan tíma til að gera prófið og þá getum við kannski sagt að sko að flestir ættu að geta verið klárað þetta á hérna, minni tíma heldur en 3 klukkutíma. Þannig að það væri ekkit óeðlilegt sjálfur sér að klára á 2 tíma. En það sé þá þarna auka tími fyrir þá sem að forrit ekki alveg að pratt og hérna getið samt sem að þú sýnt fram á sína kunnáttu með því að klára þá prófið með auka tíma. Nú svo er það einkunnagjöfin. Þetta bara sama einkunnagjöf og var í forritinu ekki. Á þessum skala 0, 2, 4, 6, 8, 10 þá er gefið svona fyrir sérhvert dæmi í skilaverkefnum og prófum. Nú, svo er hérna PIAZA. Ég var nú reynda búin að senda eitthvað tilkynningu PIAZA var það ekki, að hérna skrá eitthvað, tók eftir í áðan voru eitthvað 180 eitthvað sem voru búin að skrá sig, en það eru 360 í námskeiðinu. Þannig að að gera skrá sig sem fyrst, vegna þess að það er strax komin einhver umræði þarna inn á PIAZA. Og svo þreytist ég ekki á að segja þetta, ekki senda spurningar í tölvupósti, nema algjöra brýna nauð sem beri til. Hugsiði alltaf ef að kemur upp spurning hjá ykkur. Það ætti það að hugsa á þetta erindi við einhverja aðra, er svari sem ég fæ, mun það hjálpa öðru nemendum og ef að svarið er já, þá er þetta alls ekki heim í tölvupósti. Ef þetta er eitthvað algjört prívatatriði sem að þið viljið ekki að koma fram á PIAZA, þá sendið þið tölvupóst. Og í mörgum tölvukum og þegar það tekið eftir því, að í mörgum tölvukum þá hef ég hreinlega bara ekki svarað einu svona tölvupóstunum, heldur sendið ykkur tilbaka og segið, Ég skal svara þessu ef við setjum þetta inn á PIAZA. Ég hef gert þetta þannig. Já, svo er eitt í viðbót hérna, sko, að því að þetta var daldið þetta í forritun, að nemendur var að merkja spurningarna private, sem sagt ekki aðgengilega þar með öllu nemendum, þó að væri engin ástæði til að gera þetta private. Þannig að við erum líka að hugsa það, að spurning ætti alls ekki að vera private nema hún innihaldi einhverjar upplýsingar sem aðrir nemendur ættu ekki að sjá. Eins og til dæmis að ef að þið sendið ykkar eigin kóða með í spurningu, þá ætti hann alltaf að vera private vegna þess að við viljum ekki að kóða sé dreift til annarra. Nú, stýrikerfi og þróunumhverfið, þetta er bara sama og var í forritun, þannig að segja við notum CoBlocks. Eða það er það sem ég nota í kennslinu, þið getið sjálfur sér nota annað eins og hérna margir nemendur gerðu, eins og nota Xcode eða eitthvað annað umhverfi. En allt sem fer fram hér í upptökunum og í fyrirlestum, það er CoBlocks. Og þið getið eins og hérna segir, auðvitað valið þetta milli Windows eða Linux eða Mac. Nú, það mér langar aðeins að hérna sýna ykkur þetta, þessa greiningu sem ég gerði á árangrunum í forritunum. Og sko, eitt er bara, mér finnst almennt séð að svona upplýsingar eiga að vera opnar, sko, og hérna, þessi bara eðlilegt að þið fáið hérna, tilbaka svona einhvers konar endurgjóði hvernig námskeiði heilsinni gekk. Og síðan er það líka vegna þess að þetta, ég held að þetta
hjálpa ykkur aðeins að sko, komast í gírin. Þetta sýnir bara hvað þarf til til þess að ná góðum tökum á forritun. Það aðeins fyrir mig yfir þetta að það eru sem sagt 275 nemendur sem tóku próf og nú ég bara að tala aðalprófið en ekki endur þetta prófið. Og það voru 128 af þeim, af þessum 275, sem þarna 46,5%, sem að féll á prófinu. Vissulega hátt hlutfall. Ef ég síðan greini hérna, eða skipti hópnum í tvennt, þá í fyrsta lagi þessi hóp sem ég kalla hérna fullskil. Og ég skilgreini fullskil þannig að það eru nemendur sem að fengu stærðið saman sem átti í skilaverkefnunum og stærðið saman sem átti í dæmitímaverkefnunum. Þannig að einhverju leiti eru full skil svona sá hópur sem að náði góðum árangri í bæði skilaverkarnum og dæmitímaverkarnum. Og ég skilgan í hérna góðan árangur sem stærri en átta. Og það eru þessum 151 nemandi af þessum 275 sem tóku prófið sem eru í þessum hópi, 55%. 46% af þessum nemendum féllu í prófinu, þessi 30%. Og meðalengurinn hérna 6,1. Í þessum hópi. Og svo athyglis vert að 49 nemendur fengu 8 eða hærra á prófinu og 90% af þeim voru með full skil. Þannig að þeir sem að skoruðu mjög hátt í lokaprófinu, það eru mikla líkur á því að þær hafi verið í þessum hópi sem að var hérna með full skil. Og auðvitað, ég meina, það kemur auðvitað alls ekkert óvart að þarna eru nemendur sem eru búin að hérna, vinna vel á önninni, skila, fá háar einhvern í verkefnum og þá býst maður auðvitað við því að þeir standi sig vel á prófinu eða ekki. Nú, hvernig með hinn hópin? Það þá eitthvað sem ég kalla bara önnur skil hérna, náðu ekki átta í bæði skilaverkunum og dæmitíverkunum, og þetta eru 124 nemendur, eða 45%, og hérna sjáum við að það eru 70 eða 69% af þeim fjöllu í lokaprófinu. Þannig að, og meðalengunin hérna 3,9. Þetta sláandi munur auðvitað, sjá við, 3,9 versus 6,1 í meðalengun. Og þetta auðvitað segir bara, segir manni það sem að maður auðvitað býst við fyrirfram, er það ekki? Að ef að nefandi leggur verulega mikið ás í skilaverkunum og dæmitíverkunum og nær góðum árangur þá á hann góðan möguleika að hérna, standa sig vel í prófinu. Og svo öfugt, ef hann gerir ekki, þá verulega líkur á því að ná ekki prófinu. Og þarna í þessu dæmi að hátt í 70%. Sko. Síðan eitt hérna sem mjög athyglisvert og hreinlega alveg sko, spurning fyrir hérna, deildina, þar að segja tölunarfræðideildin í heildsinni, hvernig hún á að bregðast við þessu, að nemendur sem fengu minna 6 í hlutapróf 1, þegar voru 57, 93% aðeins fjallu. Í lokaprófinu. Þannig að það kemur strax fram rosalega sterk vísbending hvernig nemanda kemur til með að ganga í lokaprófi sem það strax á fyrsta hlutaprófinu. Og þetta eitthvað sem að deildin strax byrjað að hugsa hvernig getur hún brugðist við þessu? Hvað hægt að gera strax eftir fyrsta hlutapróf þegar að viðkomandi hefur ekki gengið vel? Er þetta bregðast við eða hérna ef bara líta á þetta sem hérna, bad luck og þetta séu bara verulega líkur að viðkomandi mun ekki standast náskeið. Þannig ég mun ég gerum nú ráð fyrir að deildin munur reyna að bregðast við þessu. Einhverjar spurningar í sambandi við þetta? Kemur þetta óvart, þessi greining? Þetta sko, ég meina þetta sem maður hefur tilfinningu fyrir, sko, en það alltaf gott að fá hérna statistíkina sko, sem að hérna sannreynir þetta raunverulega. Svona þetta, það skiptir gríðarlega miklu máli greinlega að hérna, þessi skilaverkefni og dæmitíðaverkefni, að nemandi náu, ef hann nemandi nær góðum tökum af þeim, þá hann í nokkuð góðum málum. Sko. Og ef ekki, þá er ýmis konar vandræði að ljóna á veginum. Og þetta auðvitað sama gildir og ástæðan fyrir ég líka að sýna þetta núna, sama gildir auðvitað sko, fyrir þetta námskeið sem að byrja núna. Það rosalega mikilvægt að byrja strax, dragast ekki aftur úr, leggja sko, sinn tíma sem eins mikið maður getur í forvitununa og
við munum, og ég alveg viss það að það mun líka sjást bara í þessum hlutaprófum hjá okkur. Það, hlutaprófin munu endurspegla þá vinnu sem að þið leggjið í þessi verkefni líka. Já, svo reyndar eitt í viðbúð sem ég þarf að nefna vegna að við höfum nefnt það líka undarfarin ár. Og það það að okkar reynsla svo að nemandi sem hefur ekki náð nógu góðum tökum á forritunni og þá ég að tala sko að hafi ekki fengið bara, ég hefur til dæmis fallið í forritun eða fengið, ég getur sagt bara rétt náð, ekki náð sérstætt góðum árangri, hann Það mjög mikla líkur á því að hann lendi vandræðum í gagnaskipan. Og gagnaskipan mikið erfiðara forritunarnámski heldur en forritun, eðlilega, það byggir á þessari þekkingu sem að þið hafi fengið í forritun. Og það sem sagt, við höfum séð þetta í gegnum okkar greiningu, að það mjög erfitt fyrir nemendur sem hafa sérstaklega fallið í forritun og líka bara nemendur sem hafa hérna, rétt náð. Og þá spurningin, Akkur ég að tala með þetta, jú, vegna að það annar möguleiki fyrir nemendur og margir nemendur hafa farið eftir þessum ráðleikingum, þarf að segja, að fara aftur í forritun í staðast að taka gagnaskipan núna. Þannig að ef það einhverjum nemendur hér inni sem að fjalli í forritun eða telja sig ekki, ekki vissum að það hafa nógu góðan grunn, þá þessi möguleiki sem við mælum með að fara aftur í forritun og taka gagnaskipan í sumar. Það þýðir semst ekki að viðkomandi tefjist raunvel í náminu vegna þess að það hægt að taka forritun núna aftur gagnaskipan í sumar og þar með getur nemandi farið í hérna reiknirit í haust. Þannig að þetta eitthvað svona til að hugsa Já. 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 Nei, ok, nú heyru, ég ætla endurtaka þetta sem komandi var það að það væri mjög erfitt að sita í gagnaskipan vegna þess að það væri yfir í stuttan tímar, ekki, ekki sex vikur það námskeið og sérstaklega þess að vera í vinnu. Já, sko, ég getur mjög vel trúið þessu, það sé mjög erfitt að vera í vinnu með þessu. Ég myndi ekki hreinlega mæla með því að það ekki gert, sko. Umræðina því fyrir þá sem að hlusta upptökuna, umræðina því hérna það sko hvernig lín kemur inn í sumarönnina og ég svo sem þekki það ekki en hérna ég held að það sem þarf bara að gera þá að reyna að kynna sér það, hafa samband við annarkvort skrifstofuna hérna upp í tölunarfræðinni eða beint við lín. En það auðvitað þetta líka, það alls konar praktíska atriði sem koma hérna inn í þessa ákvörðun. En þetta allavega það sem við höfum séð. Að það sé mjög erfitt fyrir nemendur sem hafa lent í vandræðum með forritun að spjara sig í gagnaskipan. Ég lenti því að því að ég hélt forritun fyrir, svo tók ég það strax að það tók ég það aftur. Þannig að gagnaskipan var ekki kennt á haustan. Ekki, gagnaskipan ekki kennt á haustan. Það er sem var síðasta forritun sem fyrir fyrir áttur. Já, að þú fórst þá Nei, það náttúrulega ekki gott heldur sem þess að langu tími líða á milli þess að mann taki forritun og gagnaskipan. Þannig að ef þið ákveðið að fara þessa leið, að fara í forritun aftur núna í vor, þá myndi ég mæla sterklega með því að þið færuðu semst í gagnaskipan strax í sumar. En ekki bíða í raunverulega fram á næstu vor. Ok. Nó, þá kannski endur við þessa kynningu bara hérna á að kíkja, byrðu, hvað þessi gagnaskipan eiginlega? Sko, hérna segir
In computer science, a data structure is a particular way of organizing data in a computer so that it can be used efficiently. Þar að segja, það sem við erum að fara að fjallum hérna í námskeinu eru ákveðnar aðferði við að meðhöndla gögn eða organisera gögn þannig að það sé að vinna með þau á skilvirkan máta. Þetta eiginlega líkil hugtakið hérna, efficiently. Og þá erum við líka að velta fyrir okkur ýmsum mismunandi sem sagt aðferðum við að skrifa forrit, það mismunandi aðferðum við gagnaskipan vegna þess að sum gagnaskipan hentar vel undir ákveðnum kringustafum og önnur ekki. Þannig að oft snýst þetta það þegar við stöndum frammi fyrir einhverju vandamáli, það að ákveða, betur hvers konar gagnaskipan ætla ég að nota í þessu verkefni. Og til þess að við getum tekið þá ákvörðun, þá verðum við bara að þekkja þessa mismunandi tegundra gagnaskipan og hverjar þeirra eru hentuar undir tilteknum kringustæðum. Og það það sem við erum mikið að velta fyrir okkur í sérst þessu námskeiði. Og svo segir hérna líka að data structures can implement one or more particular abstract data types. Eins og ég sagði áðan að við verðum að leggja mikla áherslu á hugræn gagnatök. Og við gætum nota sem sagt mismunandi tegundir af gagnaskipan til þess að útfæra sama hugræna gagnatæð. Og það ætti að geta komið sérstaklega óvart vegna þess að eitt af grundvallar atriðunum í hugrænum gagnatögum er það að útfæslan er hulin, er það ekki? Hún er hulin þeim sem að notar það. Þannig að við gætum skipt þess vegna útfæslu án þess að sá sem að notar gagnatæð verði þessu var. Og þess vegna gætum við einmitt verið að hérna, þegar okkur finnst kannski að hugræna gagnatæðið okkar sé ekki nógu skilvirt, þá getum við reynt að breyta því með því að skiptum útfæslu til þess að fá fram skilvirkari hérna, gagnatæðið. Og svo tengist þessu einmitt hérna, complexity sem er flækjan, sem er eiginlega tímaflækjan sem að það tekur sem er samfara því að nota hugræna gagnatæðið. Þetta reyndar hluti sem að verði mjög mikið talað í reikniritum en við munum nefna þetta af og til líka, svona sem undirbúning fyrir það að þið þekki betur þá umræði sem að kemur í reikniritum. Ok, einhverjar spurningar um þessa kynningu? Já. Sko, almennt, já, spurningin sem sagt, ef maður einn í hóp, já, einn í hóp, jú, við getum sagt, hópurinn starðið saman sem einn. Sko, hérna segir skilafrestur á 23-59 Músjak, það þýðir það að öllum verkefnum er skila þar, það þarf ekki að skila verkefnum í hérna mæskúl. Það bara eins og var í forritun. Sko góð spurning hvað þarf að gera ef að já, vænt, er það ekki þannig hvernig hafið þið verið að vera í öðru námskjöfum já, að því að sko inn í Músjak er ekki hægt að segja að þú hefur verið að vinna með einhverjum sérstökum aðila að þá verðið að fara inn í mæskúl og gera þá tengingu þar Já, og skilur engu. Já. En það var akkur þessi spurning, sko, ef maður eru einn í hópi, þá þarf maður ekkert að hugsa mæskúl hlýðina, en ef það eru tveir í hóp, þá þarf að hugsa það. Ok. Já. Já. Jú, sko, akkurat. Sumarönnin í gagnarskipan er á að vera algjörlega sambarileg, nema bara hún í keyrða meiri ráða, sko. Já, kert á 6 vikum í staðin fyrir 12. En það með hlutabrófið? Já. Það kemst ekki í eitt próf, en það bara lóf. Já, þess vegna er þetta akkur að 3 af 4, sko. Þannig að þetta gefur þann möguleika, ef við komum að þetta kemst ekki af einhverjum ástæðum í próf, þá er hann ekki búinn að tapa 10%, en náttúrulega ef við komumst ekki í 2 próf, þá missið þið 10%. En það sem bara er eitt sem taka er prófið? Já.
Já. Það ekkert, það engin sjúkra eða endur þetta próf í hlutaprófum. Eru fjarnema líka með sama tíma? Já. Í prófunum. Já. Já. Sami tími hjá öllum í hvort sem í fjarnámi, háskólanum að vinnu eða staðanámi. Nei. Nei, spurningin var sem hvort að skilaverknum væri metið mismunandi eftir hvort að maður verið einn eða tvo í hópi. Nei. Sama mat. Þeir koma að prófið bara í tölvunni heima hjá sér eða er maður hér? Hér. Eins og við gerum sérst í forritun, prófið er tekið hér í stofu bara eins og hérna en á eigin vélum. Í síndavél, á kubbi eins og við gerum síðast. Spurningin hvort að segja það sé að gömul próf nei, það ekki hægt vegna þess að þetta verið ekki verið gert áður sko, það hafi ekki verið hluta próf já, býttu nú við ég þarf nú bara aðtóa, ég held ekki að miskust ekki svona mörg, það getur verið að hafa verið hluta próf í fyrra, þannig ég skal aðtóa það en allavega hafi ekki verið svona mörg hluta próf áður eitt próf eitt hluta próf ég kannski hann, já Ok. Já, já. Ok. Það skulum við bara hafa þessa loka þessa kynningu hérna.